Ni ikibazo cabajijwe kijanye n'abantu, n'amashirahamwe adakora n'abari hanze. Nagenda babwire ko ico kibazo twakivuganye n'umushikiranganji wa mbere, kandi turakimara ko umwanya munini. Hari ibyo tutahurije ko, mugabo muri rusange je nawe twaravyumvikanye. Nkibaza ko mu minsi mike ya leta izofata ingingo zikwiye, kuko twese turabizi neza yuko karahara mu ruganda ntibacura, kandi burya nta usomera induru ivuga. Hanyuma nta muntu yoshobora kunezerwa cyangwa ngo atambe ngo atarike, bamwe bari munsi bari inyuma y'urugo, abandi bari mu rugo, bamwe bariko barakora, abandi bariko barakora, ngo yibaze yuko umuntu ashobora kugira amahoro. Ivyo rero nibaza yuko ari vyiza, kandi ico nobabwira nuko mbona yuko muri leta biriko biraza, kandi turabibashimira, tukabibakengurukira. Abatarajijuka no bajijuke, bumve ko Uburundi ari ubwato tutegerezwa gusoza twese turi hamwe. Murakoze.